West Karbi Anglong Hamren rongsopi tovar krong throk kachetok along Sangpi Sika Phangchopi dealer sorkar pen keduk kelak atora atum aphan kepanong pitang adali lapen sini puthot kipi kepajirpon. Dali sini keronpon along Sri Krishna Sharma alangli sitame alohi aman pen chetongdunsi laso dali sini keron kebakpon along chetongdun. Laso keron kipi kepajir kechokche dokok pulote nangthan pachininon puta rat athengno than pachinipon. Ke-ongdung asarpimar atum chetongdunsi sini lapen dali sitame chodengdun. Kevangjilang arni an sitame kosonsi kelongdunjima lapen kopipisi kelongjima hai alam an sitame jaipon. কাৰণে চৰকাৰৰ ফালৰ পৰা ব্যৱস্থা গ্ৰহণ কৰা হৈছে। গতিকে তেওঁলোকেও পুনৰ আকৌ এই খাদ্য সামগ্ৰী পোৱাৰ ব্যৱস্থা আছে। গতিকে তেওঁলোকেও এই আঁচনিত অন্তৰ্ভুক্ত হ'ব পাৰিব, চিন্তাৰ বিষয় একো নাই। আমি মাজে সময়ে সুধিবলৈ পাওঁ যে মই আগত ককাই ভাই আমি একেলগে আছিলোঁ, এতিয়া ভাগ হ'লোঁ, এতিয়া মই নাপাওঁ, বা ককায়েকে পায়, বা অমুকে পায়, বা ভায়েকে পায়, ককায়েকে নাপায়। কিন্তু সেইটো আপোনালোকে গৈ আধাৰ লিংক কৰাৰ লগে লগে সেইখিনি আপোনালোকৰ অসুবিধাখিনি দূৰ হ'ব, গতিকে আপোনালোকেও পাব। গতিকে সন্মানীয় ৰাইজসকল, আপোনালোকে যিখিনি চৰকাৰৰ আঁচনি আছে, এই আঁচনিসমূহ আপোনালোকে আঁচনিৰ সুবিধাখিনি আপোনালোকে লওক। ইয়াত যদি Eson kemanghumeme alam abangke kedamtang apor ahut ke ingti sitame piponlo. Bonta non ephong abangke avedet. Lapen jangthu heihui sitame kedamtang apor vote kerek amei along kejaipon ateng ke kecho ajangthu sitame litre isi piponji pusi Assam Chief Minister pen along along vote kerek amei ahut ningjepon. Bonta non kepipon apor ahut abangke jangthu lapen kecho ingti abangke avethudet pusi sarpimar atum pen ningjepon. Lasi BJP atum pen lamchak kepipon abangke chepaplengpledet tong rat atum chodengpon longledet puma puta ningjeponthu. Hamren pen Chandra Singh Ronghang, KTV News.